jak słyszymy wiadomościach, dziś do Warszawy przybędzie, może już przybył, bo to miało być około 13:30. Prezydent Niemiec Joachim Gauck będzie on rozmawiał m.in. z prezydentem Andrzejem Dudą oraz panią premier Beatą Szydło. Głównym tematem rozmów ma być aktualna sytuacja w Europie. No, tak to się tutaj nazywa, aktualna sytuacja w Europie. Wiemy, że również wczoraj był wizytą w Niemczech prezydent Polski. Te rozmowy są się bardzo intensywne i pytamy się o kontekst, który oceniamy je i patrzymy, jaka właśnie z tego wysuwa się przyszłość dla Polski. Naszym gościem jest pan Dariusz Sopkow, były ambasador tytularny Polski i Rzeczypospolitej przy Unii Europejskiej. Witam serdecznie, panie ambasadorze. Szczęść Boże, ojcu, szczęść Boże, słuchaczom. Tak właśnie. I pana ocena, że tak powiem, te spotkania się tak naszczają, bardzo dobry efekt też dyplomacji, że te spotkania są, to nasz prezydent jedzie tam, to dzisiaj prezydent Niemiec, ale właśnie jak to wygląda też w kontekście całej Europy, bo wiemy, że ta współpraca jest oparta na tych traktatach i też na pewnych zapowiedziach politycznych, które miały miejsce kilka lat temu. Rzeczywiście mam wrażenie, że od ostatnich kilku tygodni dyplomacja niemiecka bardzo zabiega o zintensyfikowanie relacji z Polską, bo przecież to Polacy mają od chwili dojścia nowego rządu do władzy równy dystans do głównych graczy europejskich. To było zapowiedziane dawniej, że będziemy się powoli odczepiać od tego powrotu, który myśmy związani z Berlinem przez ostatnie wiele lat poprzedniego rządu. I orędziem w ekspoze sejmowym ministra zagranicznych również powiedziano, że tym partnerem, którym głównie utrzymujemy dzisiaj kontakty polityczne, to jest Wielka Brytania. Pan prezydent w swoim orędziu obejmującym prezydenta rok temu też zapowiedział korektę polityki zagranicznej. Ta korekta była wyraźna. Po prostu nie byliśmy uczepili tej klamki berlińskiej, tak jak właśnie poprzednia ekipa to robiła, zaniechając całą porządną tą polityczną wartość i ekonomiczną. Wszyscy Polacy poczuli za to, że tak naprawdę to Niemcy decydowali o wielu sprawach co do przemysłu, co do stoczni i tak dalej. Wiele tutaj wymieniło się, jak bardzo Polacy zapoczuli za tą stronę pro-niemieckiej polityki. Teraz widzimy wręcz zaognienie tych relacje, to tak gorące. Nie ma tygodnia, żeby nie było jakichś proszę wspomnianych wizyt właśnie naszego premiera, prezydenta. To jest jeszcze wizyta ministra spraw zagranicznych Niemiec w tym tygodniu, to jest wizyta Francji, podpisanie deklaracji w ramach Fronta Weimarskiego. I ten deklaracji, który oczywiście jest ważnym instrumentem, to jeszcze kilka dni temu mówiliśmy o tym, polityki zagranicznej. Natomiast w tym kontekście właśnie tych nasilenia kontaktów z Brytanią mam wrażenie i jest tutaj pewność, że Niemcy chcą odbudować swoją pozycję w Europie Wschodniej, którą ewidentnie traciły przez ostatnie lata. Bo przecież spójrzmy na bardzo zarówno politykę rządu słowackiego, czeskiego, węgierskiego, w sprawie kryzysu migranckiego. Przecież pomysł ciągnięcia migrantów do Polski, do Europy to był pomysł niemiecki. To był taki, byśmy powiedzieli, autorski projekt pani Kanclerz Merkel. I do tego projektu wiele krajów odwróciło się plecami, gdyż nie konsultował z nimi, z Polską nie konsultował w ramach Fronta Weimarskiego czy jakiejkolwiek formuły innej. Zapytania, czy Polacy się zgadzają na to, żeby otworzyć granice europejskie, łamiąc prawo europejskie. Przypomnijmy, że ci nielegalni migranci przybywają do Europy z naruszeniem przepisów Unii Europejskiej, szczególnie właśnie tzw. porozumień berlińskich. I to wszystko spowodowało, że w Berlinie odkryto się, po prostu Berlin traci wpływy z Europy Wschodniej.
Tak samo dzisiaj myślę, że czas właśnie tego przyjęcia tych śmiechów, to musimy widzieć w tych proporcjach konkretnych realii. To mówię, te debaty nie będą żadnych polskich przewodników władz, transport przez Niemcy i Francję, znaczy tylko banarki, jak polityka energetyczna, polityka klimatyczna i social będzie realizowana, to wtedy będzie można wiedzieć, że będą krótko tylko problem taki, że my się uśmiechamy, a podpisze nam wyciągamy te miliardy złotych, a przy okazji nie żołnierze przejeżdżają składami po Polsce, no to myślę, że trzeba będzie mieć najbardziej szybko przed... Będziemy to uważać, zaobserwować i słuchać, co po tych spotkaniach będzie w tym owoce. Dziękuję bardzo panie ambasadorze za rozmowę, pozdrawiam gorąco. Dziękuję bardzo. Zapraszam się, przypomnę, że właściwie pan Dariusz Sosny był ambasador tytularny Rzeczypospolitej Polskiej przy Unii Europejskiej. Dziękujemy za rozmowę. Za chwilę kolejny temat. Temat na to nie pozwoli nikomu naruszać naszych granic, powiedział minister obrony narodowej Antoni Macierewicz. Dzisiaj bowiem zakończył się, przyszedł czas, by zakończyć ćwiczenia Anakonda 16. To wszystko miało miejsce w Akademii Obrony Narodowej. Ćwiczenia Anakonda 16 rozpoczęły się, przypomnijmy, 7 czerwca. Były to największe manewry wojskowe w Polsce po roku 1989. Wystarczy powiedzieć, że wzięło w nich udział około 31 tysięcy żołnierzy. Mamy teraz połączenie z panem posłem Michałem Jachim, który jest przewodniczącym Komisji Obrony w polskim parlamencie. Witamy serdecznie, panie pośle przewodniczący. Witam pana redaktora, witam państwa. Panie pośle, takie pierwsze pytanie. Gdzieś tam czytałem taki dosyć złośliwy komentarz, że troszeczkę to jest nadmuchiwane, że te Anakonda 16 to nie są jakieś takie wielkie ćwiczenia. Oczywiście to są pewnie głosy płynące ze sfery opozycji, czy tych, którzy są niezadowoleni z tych rządów, że te liczby są podawane tak troszeczkę takim hura optymizmem. Jak pan mi się do tego odnieść na początku? No, zawsze znajdą się jakieś malkontenci, którzy szukają dziury w całym, absolutnie całym przedsięwzięciu. To ćwiczenie, rozmach można było obserwować podczas wczorajszego pokazu zorganizowanego przez wojsko dla różnych osób z Polski. Mogliśmy się zapoznać z kunsztem i z niesamowitą tym zgraniem tych różnych wojsk pod jednym dowódcą. Chcę powiedzieć, że sam byłem, miałem najwyższe uznanie w dniu wczorajszym, kiedy na polu walki walczyło ramię w ramię kilkanaście nacji. Wszyscy pod jednym dowództwem dowodził pułkownik Clark ze Stanów Zjednoczonych i to było niezwykłe, że ci wszyscy żołnierze, czy to z Macedonii, z Ukrainy, z Polski i wielu innych państw bardzo sprawnie ze sobą współdziałali. No, tego nie zrobi się na pokaz. To naprawdę trzeba wiele ćwiczyć, zgrywanie tych wojsk, zgrywanie różnego sprzętu, tak, ażeby osiągnąć cel. I nie było żadnego zagrożenia dla żołnierzy bezpieczeństwa, natomiast ten cel szkoleniowy został osiągnięty bardzo dobrze. Miałem przyjemność rozmawiać z generałem Hodgisem, dowódcą wojsk lądowych Stanów Zjednoczonych w Europie Zachodniej, który był najwyższego uznania, bo po raz pierwszy był w Polsce na takich ćwiczeniach, zarówno współdziałania wszystkich wojsk, rozumienia się pomiędzy dowódcami różnych narodowości i różnych szczebli, a co również bardzo mocno podkreślał i dziękował polskim samorządom, polskim obywatelom za bardzo ciepłe przyjęcie żołnierzy bądź cudzoziemców. To stwierdził, że Polacy doskonale rozumieją potrzebę właśnie takich wspólnych ćwiczeń. To była szósta edycja tej Anakondy, mówimy najbardziej taka rozszerzona, mocna. Oprócz tego doświadczenia militarnego i tej umiejętności współpracy, co jeszcze pozostaje po takich właśnie manewrach, po takich ćwiczeniach. Jeśli chodzi o Polskę, czy jakie korzyści jeszcze z tego czerpiemy? Oprócz tego, że nasi żołnierze pokazali swój kurs, powiedzmy, mogliśmy nasze bazy tutaj sprawdzić, to jeszcze pewnie pozostaje jakiś tutaj owoc wizerunkowy i pewnie jakieś umowy wojskowe związane z tym. Ten wizerunek może idzie tak dwutorowo. Po pierwsze, wizerunek Polski i obywateli, to o czym mówiłem, że dla Amerykanów, którzy po polsku mówią, że jednego pieca chleb jedli, w niejednym państwie ćwiczyli, w Polsce spotkali się z wyjątkowo pozytywnym odbiorem ich obecności i ćwiczeń. Druga sprawa to jest ta część wojskowa, że żołnierze podczas takiego ćwiczeń na tak wielkim rozmachu, na takim wielkim zasięgu, okazało się, że żołnierze ze sobą doskonale się komunikują i mogą wykonywać wspólnie jedno, nawet najbardziej skomplikowane zadanie. Jeszcze chciałem dodać, że te ćwiczenie miało wielkie znaczenie polityczne. To był jednoznaczny sygnał dla wszystkich, którzy Polsce chcieli życzą, się poczuli na prezydencie Putinie, że musi mieć świadomość, że polskie wojsko jest po pierwsze dobrze wyszkolone, po drugie ma lojalnych sojuszników i po trzecie, że ci sojusznicy ćwiczą razem z polskim wojskiem i przygotowują się na wszelkiego możliwego rodzaju zagrożenia, które mogą powstać w Polsce albo w tym naszym regionie wschodniej flanki NATO. Czyli jak najbardziej to były owocne ćwiczenia i te, można powiedzieć, prawie tutaj 2 tygodnie były tutaj no warte tego trudu, żeby sprawić swoją też no, i sprawność i możliwości wspólnego działania. To jest bardzo ważne, jeśli chodzi o sojusz wojskowy, jakim jest NATO. No i bądź to będzie naszym aliat, że jesteśmy tutaj pod flanką wschodnią Unii Europejskiej i Paktu NATO, mamy sąsiada Rosję, więc to też jest na pewno sygnał taki odpowiedni, że jesteśmy przygotowani no, jako ta współpraca międzynarodowa. Tak, to ćwiczenie można opisywać tylko superlatywach na wszystkich poziomach. I finansowym, i politycznym, i militarnym. No, myślę, że tak jak powiedział generał Hodges podczas wczorajszego dnia, podczas wystąpienia, że to ćwiczenie pokazało wielką determinację wszystkich żołnierzy od szeregowego do dowódcy, do generałów, do zgrywania, do wspólnego ćwiczenia, bo wiemy, że wspólnie razem stanowimy rzeczywistą siłę i pokazujemy solidarność i jedność tego sojuszu, bo to jest najważniejsze, że nie uda się Putinowi skłócić członków NATO albo utworzyć jakieś takie pierwszą, drugą, trzecią ligę. Nie, wszyscy jesteśmy równi, szczególnie po tych decyzjach o rozmieszczeniu wojsk
całej froncie wschodniej, ale będzie jeden ciężkie bataliony amerykańskie, czyli pancerny, a oprócz tego będzie jeszcze batalion międzynarodowy składający się z żołnierzy naszych sojuszników z Europy pod dowództwem również Amerykanów, czyli to jakby będziemy mieli tu dwa elementy i trzeci element to tarcza antyrakietowa Ameryki Kosówka, której budowa już się rozpoczęła. Bo mówię, że wcześniej się stanie, no bo jednak co do tutaj zarządcej roli Stanów Zjednoczonych tutaj w NATO, no to wiadomo, że to jest tutaj najbardziej wiodącą siłą, prawda, nie mamy wątpliwości. Chociaż wszyscy są równi, ale wiadomo, że jest ten, który ma ten potencjał, a Stany Zjednoczone mają ten potencjał bardzo, bardzo duży. Oczywiście Stany Zjednoczone wydają same dużo więcej pieniędzy na obronę narodową niż pozostali członkowie NATO razem wzięci, ale co jest istotne, ja nie widzę ze strony Amerykanów takiego poczucia, co wy tutaj Czarnogóra, nie mówię do Polski, znaczycie, no bo te państwa też brały udział, te państwa, oczywiście nie Czarnogóra, ale Macedonia czy Słowacja, przecież one mają o wiele mniejsze armie. Tam jesteśmy wszyscy traktowani jako partnerzy przed Amerykanów. To też jest ważne, bo to też pokazuje, że nie tak jak to było za czasów komunistycznych, kiedy Sowieci, armia czerwona pokazywała, co ale tutaj tam Słowaki, Czesi, co ta czechosłowacka armia znaczy. Oni potrafili to wielokrotnie artykułować w ten sposób. Takiego czegoś nigdy się nie spotkałem teraz, nigdy nie spotkałem się z takim zdaniem, ani nie słyszałem o tym. Bardzo dobrze, czyli jest postępowanie po partnersku, chociaż mówię, tutaj te potencjały są ograniczone. Dziękuję bardzo panie pośle za rozmowę. Pozdrawiam serdecznie, było to podsumowanie tutaj ćwiczeń Anakonda 16. Naszym gościem był pan poseł Michał Jach, przewodniczący Komisji Obrony Narodowej w polskim parlamencie. Dziękujemy za rozmowę, za chwilę jeszcze kolejna rozmowa i kolejny temat. Kolejną sprawą będzie wypowiedź konferencja pana ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobro. Otóż, jak wiemy, krakowska prokuratura zbada sprawę podejrzenia nacisku na media i inwigilacji dziennikarzy zarządów koalicji PO-PSL. Tutaj posłuchajmy właśnie wypowiedzi pana ministra Zbigniewa Ziobro w czasie konferencji, która została przez niego wysłana. Dzień dobry, witam państwa serdecznie w siedzibie prokuratury krajowej. Witam państwa w tej konferencji prasowej. Na wstępie chciałbym podzielić się taką nadzieją, poniekąd związaną z państwa profesją i z waszą pracą. Mianowicie, gdy codziennie rano czytamy państwa gazety, albo gdy oglądam serwisy informacyjne, chciałbym pewnie, jak większość Polaków, wierzyć, że jedyną presją, pod jaką państwo pracuje, to jest presja czasu, a jedynym ograniczeniem, z jakim się spotykacie, to jest ograniczenie szerokości czwark gazetowych i czasu antenowego. A nie presja polityczna. Zakazane tematy, albo tematy wskazane, pisane pod z góry, nakazaną polityczną tezę. Sądzę, że państwo jako dziennikarze z krwi i kości zgodzicie się z tym poglądem, że niezależna dziennikarka nie może ustępować
mogły być wywierane na państwa środowiska. I teraz był to konferencji ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobry, że mówimy, krakowska prokuratura spada sprawę podejrzenia nacisku na media i inwigilacji dziennikarzy za rządów kwestii PO-PSL. I za chwilę jeszcze jedna rozmowa. Naszym gościem jest pan poseł Stanisław Piotrowicz, przewodniczący Sejmowej Komisji Sprawiedliwości i Praw Człowieka. Witamy serdecznie, panie pośle, na Antenie Radio Maryja. Cześć, proszę państwa. Szczęść Boże, właśnie najbliższy wtorek Sąd Okręgowy w Warszawie ogłosił wyrok w sprawie byłego szefa BOR generała Pawła Bierawnego. Przypomnijmy, podstawą oskarżenia były opinie biegłych, według których m.in. przez ważna sprawa sposób organizacji i realizacji działań ochronnych był niezgodny z zasadami BOR. Według biegłych z wizyty Donalda Tuska oraz świętej Lecha Kaczyńskiego różniły się pod względem bezpieczeństwa. Poziom ochrony, tutaj w cudzysłowie, wizyty Tuska był nieporównywalnie wyższy, ocenili biegli. Niedawno wdrożono pracę zespołu powołanego BOR do oceny zabezpieczenia wizyty prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Jak pan komentuje tutaj i ten fakt, akt oskarżenia, ale też i to, że jednak pewne standardy muszą być zachowane, nieważne w tym momencie jest jakieś nawet zaangażowanie polityczne, społeczne, bo te służby powinny być niezależne, powinny chronić po prostu osoby najważniejsze w państwie na równi, prawda, bez wybierania jednych nad drugich. Zanim przejdę do meritum, myślę, że warto pokusić się o refleksję, że to już minęło 6 lat od tej tragedii, a proces dalej w toku. Dopiero ponoć we wtorek ma zapaść orzeczenie, to orzeczenie będzie nieprawomocne. Warto też przypomnieć, że akt oskarżenia został skierowany w 2012 roku, a więc postępowanie sądowe toczy się już 4 lata i jeżeli we wtorek zapadnie wyrok, to tak jak powiedziałem, ten wyrok będzie nieprawomocny, będzie służyła od tego wyroku apelacja, postępowanie międzyinstancyjne itd. To też w jakimś stopniu odzwierciedla kondycję wymiaru sprawiedliwości w Polsce. Przypomnę, że Bredzika w ciągu 6 miesięcy prawomocnie ukarano. Taki proces w Polsce pewnie by ciągnął się w nieskończoność. Przechodząc do meritum tego procesu, warto zwrócić uwagę na to, że oskarżono tylko generała Bierawnego. Mówię tylko, dlatego że zadziwiające jest, że po tak drastycznych zaniedbaniach Biura Ochrony Rządu szef tego biura został nagrodzony. Po tej tragedii uzyskał gwiazdkę kolejną generalską. W normalnych, cywilizowanych krajach po takiej tragedii to kierownictwo Biura Ochrony Rządu samo podałoby się do dymisji. Bez względu na to, czy popełniło błędy, czy też nie, wiadomo jest, że istotą funkcjonowania tych służb jest ochrona najważniejszych osób w państwie, a skoro nie udało się tych osób ochronić, to honorowo należy ze służby odejść. Bo panowie nie tylko, że nie odeszli, ale zostali nagrodzeni. W tej chwili toczy się proces generała Bierawnego. Warto też przypomnieć, bo media ochraniające rząd Platformy Obywatelskiej zrobiły wiele, ażeby rozmyć odpowiedzialność za to, co się wydarzyło. Warto podkreślić, że zarówno samolot był w gestii rządu, że za bezpieczeństwo tej wizyty odpowiadały służby podległe bezpośrednio rządowi, w tym Biuro Ochrony Rządu. I nikt mimo 6 lat nie poniósł konsekwencji z tego tytułu, że obowiązków nie dopełniał. A przecież w sposób skandaliczny tych obowiązków Biuro Ochrony Rządu nie dopełniło, bo wystarczy zwrócić uwagę chociażby na takie fakty, że nie dokonano oględzin lotniska przed wylotem pana prezydenta. To jest obowiązkiem. Obowiązkiem jest, ażeby funkcjonariusze biura zbadali warunki panujące na lotnisku, czy prezydent w ogóle może tam polecieć, czy możliwe jest lądowanie. Mało tego. W krytycznym czasie na lotnisku w Smoleńsku nie czekał na samolot ani jeden funkcjonariusz Biura Ochrony Rządu. To się w głowie nie mieści. Przecież to oni tam powinni być i dbać o to, żeby lądowanie było bezpieczne, a w sytuacji, gdyby to było niemożliwe, informować, bo przecież łączności również i z pilotem służby mają. W związku z tym, gdyby w ostatniej chwili wydarzyło się coś, co uniemożliwia lądowanie, to należało o tym załogi Tupolewa poinformować. A więc po to ta obecność była. Zresztą Biuro Ochrony Rządu nie zadbało też o to, ażeby na lotnisku oczekiwała kolumna samochodów, która prezydenta przewiezie dalej, żeby mógł kontynuować swoją wizytę. A więc zaniedbania były skandaliczne, można powiedzieć, i ślimaczący się proces i to w odniesieniu do jednego tylko generała. To musi bulwersować. Podkreślam, za nieprzygotowanie wizyty, za to, co się wydarzyło, bezpośrednią odpowiedzialność ponosi tamten rząd i instytucje bezpośrednio tamtemu rządowi podległe. Robiono wszystko, żeby odpowiedzialność rozmyć, że to kancelaria prezydenta, że to prezydent i wszyscy pasażerowie byli tylko pasażerami samolotu. Wielokrotnie podkreślałem, do ich decyzji należało tylko to, czy i co na pokładzie samolotu można podać do konsumpcji. Natomiast wszystkie służby odpowiedzialne za bezpieczeństwo podlegały rządowi. Warto też przypomnieć o tym, bo nieraz może niektórzy zastanawiają, cóż się takiego stało, że służby nie wykonały podstawowego obowiązku. Bo każdy funkcjonariusz Biura Ochrony Rządu ma niejako we krwi pewne rutynowe działania. Przecież to nie pierwsza wizyta wtedy głowy państwa odbywała się poza granicami. W związku z tym służby już mają zakodowane, co w takich sytuacjach należy wykonać. I co się stało, że te służby w tamtym czasie nie wykonały podstawowych obowiązków? Warto sobie przypomnieć, jaką nienawiść rozpętano wokół osoby prezydenta. Warto sobie przypomnieć również te wypowiedzi, że to jest prywatna wizyta prezydenta. Prezydent nigdy przecież nie jest osobą prywatną, nawet wtedy, kiedy jest na urlopie. Wtedy również winien być całą pieczołowitością ochraniany. To wszystko, myślę, spowodowało, że w odniesieniu do wizyty prezydenta Lecha Kaczyńskiego służby odpowiedzialne za jego bezpieczeństwo nie wykonały tego, co rutynowo wykonać powinny. Dlatego też mam wielki niedosyt, że na ławie oskarżonych zasiada tylko zastępca szefa Biura Ochrony Rządu, pan generał Bierawny. Ta ława oskarżonych powinna być znacznie. Oczywiście, proces się ślimaczy, to jest za 2. Panie pośle, pan był prokuratorem przecież, czy jest, ale prokurator chce 2 lata więzienia z zawieszeniem 10 000 złotych grzywny. No więc nie jest to za bardzo prawda kara, nie zasądzasz, ale to prawda, że właściwie to nie jest, ale myślę, że symbolicznym, także to też w jakimś stopniu może pokazywać stosunek do całej sprawy. Chociaż ja myślę, że sytuacja inaczej by wyglądała, gdyby ukazano pełne tło tej sprawy i gdyby ławach oskarżonych była znacznie dłuższa. No tak, oczywiście pod tym może tak domniemywać, że gdyby ta kara była przyjęta surowsza
i gdyby ława była o stronę większa, to być może byśmy się dowiedzieli, co było ramieniem, a nie tylko, prawda, ręką działania tutaj. No więc zawsze chyba większą odpowiedzialność powinien ponosić ten, który do tych działań zagrzebał, który inspirował. Myślę tu o takiej sprawczej roli przestępczej. Bo na pewno nie możemy wymienić tych podstawowych oficerów Biura Ochrony Rządu, którzy byli przecież do końca i z panem prezydentem oddali też życie i byli dalej, po prostu wykonują rozkazy. I dla nich to jest na pewno sytuacja dyskomfortowa, kiedy czują, że względy polityczne wpływają również na ich bezpieczeństwo i życie. Koledowanie, tak, myślę również, tak jak i inni pasażerowie tego samolotu, mieli prawo przypuszczać, że to jest najbezpieczniejszy lot w ich życiu. Najbezpieczniejszy, dlatego, że lot korzystający z szczelką innego statusu. To jest procedura zupełnie odrębna, zupełnie odrębna. Tu cały aparat państwowy odpowiedzialny za bezpieczeństwo jest zaangażowany. W związku z tym wszyscy czuli się, jak sądzę, na tym pokładzie pewnie. Lecą z prezydentem, cały majestat państwa, wszystkie służby są w pogotowiu, dokonały wszelkich sprawdzeń i zabezpieczeń, a więc to miał być lot najbezpieczniejszy ze wszystkich możliwych. I żal również i tych funkcjonariuszy KOR-u, którzy lecieli w tym samolocie i myślę, że i oni mieli takie przeświadczenie, że jest lot bezpieczny, bo przecież to jest lot niezwykły. To jest lot o najwyższym zabezpieczeniu. Zresztą też warto popatrzeć, że to nie przypadek sprawił, że jakieś tam zaniedbania w tym wypadku miały miejsce, bo zupełnie inaczej służby się zachowały w odniesieniu do lotu, który się odbywał 3 dni wcześniej, kiedy leciał premier Tusk. Więc służby doskonale wiedzą, co w takich razach należy zrobić, a tego krytycznego dnia 10 kwietnia i dnia poprzedzających w odniesieniu do tej wizyty 10 kwietnia służby tego nie zrobiły. Moralną odpowiedzialność za to ponoszą też i również te media, które eskalowały nienawiść względem kancelarii prezydenta, które tworzyły atmosferę taką, która pozwoliła później pozostawić prezydenta i jego gości na pokładzie samym sobie. Panie profesorze, dziękuję bardzo za rozmowę, za komentarz. Pozdrawiam serdecznie. Serdecznie dziękuję. Szczęść Boże. Szczęść Boże. Dziękuję naszym gościom, był pan poseł Krzysztof Piotrowicz, przewodniczący Sejmowej Komisji Sprawiedliwości i Praw Człowieka, też były prokurator. Dziękuję za rozmowę. Abyśmy się nie znużyli. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Nie mogę nie wrócić w tych czerwcowych dniach raz jeszcze do pielgrzymki czerwcowej świętego Jana Pawła II